Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, daꞈ jaˇ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˇ la peuˬ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ kuiˬ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh ga laˇ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ henˇ yuˬ tuˬ loˍ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi 2022 hk'awꞈ April ha pa 2 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi g'aˆ nyi, ngaˬ hui dawˇ nawˇ hpehꞈ tuˬ ve co ha tawˇ hkawˇ lehˬ, 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 12 hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ chi hk'e g'a tuꞈ hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ maˇ yaꞈ taw. Awˬ lawn k'o, ngaˬ yonˍ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ hk'a chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve teˇ hpaˍ, awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi hk'a gaˬ yawˇ haꞈ shaˉ taˍ g'a ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hk'a dehꞈ shiˍ ve yoˬ. A shu htaꞈ yonˍ chehˇ ve shiˍ tuˬ loˍ ve, Sychar tehꞈ k'oˆ ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ nyi guiˇ kuiˬ, pawehˇ te kuiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, chaw teˇ g'aˇ lehˬ, co mvuhˇ hpe lo yehˬ hkuiˉ dawˇ lonˉ nyi maˬ hpehˇ a leh, awˬ kaˍ lehˉ lo aˉ hkeh teˇ caˆ hpehˇ peu a ve yoˬ. Aˉ hkeh oˇ ve awˬ hk'oˆ lo sho kuˇ teˇ hkeh teh taˍ leh, sho kuˇ chi awˬ aˉ hkeh chi ve awˬ hk'oˆ lo hk'e te sho kuˇ naˆ k'ai chehˇ ve ceˇ. Chaw paˇ ci k'ai a, oˇ paˇ ci k'awꞈ la te ve, oˇ shu awˬ hawˉ hpawˇ nyi a ve laꞈ sheh hpoˆ htaˇ ve chiˇ mvuh ve, ngaˬ aˉ caˆ hkeh chi ve awˬ hk'oˆ sho kuˇ chi hk'e te ciˇ k'ai g'a ve tehꞈ nawˬ hui yonˍ ve laˇ k'oˆ ve. Yonˍ ve yoˬ, yonˍ ve yoˬ, nyi sha jaˇ, nyi sha jaˇ, ceuˬ jaˇ k'oˆ ve laꞈ sheh htaˇ ve. Teˇ pawˆ k'awꞈ ciˇ k'ai maˍ ve, ngaˬ chi hk'e te g'a ve tehꞈ nawˬ hui yonˍ ve k'o, ngaˬ k'awꞈ peˍ hk'oˆ teˇ g'aˇ ciˇ a kaꞈ ngaˬ chi k'ai g'a ve yoˬ. A shu taˆ la le, haˉ ciˇ la k'awꞈ peˍ hk'oˆ teˇ g'aˇ ciˇ la chi ve hk'oˆ hk'e te ciˇ k'ai k'oˆ ve, oˬ, kawˆ jaˇ maˇ te haˆ. Chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ taˆ la. Oˇ hk'e k'o hpu dawˬ laˬ hpu 100 pehꞈ laˇ haˉ taˆ la k'oˆ ve, oˬ, maˇ te maˇ ciˇ haˆ kawˆ jaˇ. Yaˇ paˍ yehˇ teˇ g'aˇ oˇ vuiˇ suhˍ mui ve chi gaˆ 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 oˇ k'aw jaw hk'oˆ g'uiˇ taˆ leh, oˇ hpaˇ geh k'ai leh oˇ hpaˇ k'awꞈ peˍ hk'oˆ taˆ ve, oˇ hpaˇ kaꞈ co mvuhˇ hpe k'awꞈ gaˆ taˆ leh oˇ shu kuˇ hk'oˆ ciˇ leh, ciˇ cawˬ ve ceˇ. K'awꞈ peˍ hk'oˆ awˬ k'o yaˇ teˇ g'aˇ ciˇ a ve naˉ, yawˇ k'o shu kuˇ ciˇ leh aˉ hkeh aˉ caˆ hkeh hk'oˆ ceh shu kuˇ ciˇ k'ai leh k'awꞈ la ve, te leh yaꞈ la ve, dawˬ laˬ hpu 100 piˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ ehˉ chi k'awꞈ yaꞈ la leh, oˇ yawˇ mui kuiˬ lo k'awꞈ mui a ve teˇ yanˇ, awˬ paˇ awˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpoˆ te ve, nawˬ hpu 100 ve shiˉ la ve, ce la k'o hk'aˬ hk'e te a te ve le, ce k'o nawˬ oˉ k'oˍ hkoˇ e tuˬ ve, oˉ k'oˍ maˇ hkoˇ kaꞈ nawˬ hkui hteh tuˬ ve vaˬ, nawˬ hkui maˇ hteh kaꞈ nawˬ laꞈ sheh hteh tuˬ ve vaˬ, nawˬ hpu 100 ve a ci leh chi hk'e ce ce kaꞈ ca te ve nawˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyaˇ nyiˇ ceuˬ hpoˆ k'oˆ piˇ ve ceˇ yaˇ paˍ chi a. Oˇ htaˇ yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ le, Eˇ, nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'oˆ, ngaˬ paˇ lehˬ ngaˬ yonˍ jaˇ k'oˆ ve ceˇ. Ngaˬ paˇ lehˬ ngaˬ yonˍ jaˇ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve co mvuhˇ hpe la, aˉ caˆ hkeh hk'oˆ shu kuˇ ciˇ toˇ chehˇ ve chaw chi shu maˇ heˆ. Yaˇ paˍ ehˉ yawˇ ve awˬ pa, ngaˬ naˬ tuˬ awˬ pa maˇ te taˍ. Ngaˬ pa lehˬ co aˉ caˆ hkeh hk'oˆ shu kuˇ ciˇ k'ai ve maˇ ce taˍ k'oˆ ve chi, hk'a peu-eˬ hk'a dehꞈ shiˍ ve yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ chi, awˬ pa ve k'awꞈ peˍ hk'oˆ ciˇ taˍ leh hk'aw hk'oˆ aˉ caˆ hkeh hk'oˆ shu kuˇ ciˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'ai g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ pa a shu le? Ngaˬ hui ve awˬ pa ngaˬ hui yonˍ laˇ? Ngaˬ hui a shu yawˇ a shu htaꞈ yonˍ chehˇ ve ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ, Ngaˬ yonˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ tehꞈ yawˇ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 11 taˍ g'aw k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ chi awˬ pon ngaˬ bon maˍ paˍ, tcuh yaˇ leh saˍ laꞈ te tuˬ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ laˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ chi hk'e g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ maˇ yaꞈ taw. Awˬ lawn k'o, ngaˬ yonˍ chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ yawˇ htaꞈ hk'a chiˇ aꞈ piˇ taˍ ve teˇ hpaˍ awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi hk'a gaˬ yawˇ haꞈ shaˉ taˍ g'a ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ shiˍ ve yoˬ. Tcuh kaˍ paˍ, tcuh yaˇ, bon maˍ paˍ, saˍ laꞈ te tcuh laˇ ve Yeˍsuˆ htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ ve. Chi pa taw Yeˍsuˆ ve kanˉ awˬ pon yawˇ g'a tuꞈ hkanˍ ve, yawˇ g'a haˍ g'awˇ ve hk'aˬ hk'e ve g'a hpuˇ kaꞈ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ taˍ ve pa taw, a hk'e le maˇ heˆ ve htaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve Awˬ pa, ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve chi a shu hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ pa haˉ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, Aˍbraˍhanˍ ve G'uiˬsha, Iˉcaˆ ve G'uiˬsha, Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha, chi ve htaꞈ ngaˬ hui A pa G'uiˬsha-oˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yonˍ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha chi ve awˬ hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha law le. chaw teˇ g'aˇ htaꞈ cuˇ leh chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ la tuˬ, teˇ kaˬ lo chehˇ ve aꞈ kuˬ tawˆ leh mvuhˇmiˬ teˇ peˆ cawˬ la tuˬ te shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yoˬ. G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kuˬ ve, Aˍbraˍhanˍ yaˇ maˇ cawˬ puiˉ. Yaꞈ hk'aˇ, yaˇ paˍ ka tiꞈ shaˉ caˆ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ Iˉcaˆ htaꞈ piˇ ve htaꞈ te leh, Iˉcaˆ htaꞈ cuˇ leh Yaˍkoˆ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpehꞈ la ve, Uˉraˆ lo te leh Haˍraˍ, Haˍraˍ lo te leh Hkaˍnanˍ, yawˇ ve chehˇ kuiˬ htaꞈ tawˆ la leh, yawˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi yawˇ ve mvuhˇmiˬ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ te piˇ ve chi a shu le G'uiˬsha, G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ te ve hk'e le hk'a biˇ te biˇ ve G'uiˬsha. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ 12, 1-2 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha Aˍbraˍhanˍ kuˬ htaˇ, ngaˬ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve, ngaˬ nawˬ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ ve, ngaˬ nawˬ mvuhˇmiˬ piˇ laˇ tuˬ ve, G'uiˬsha yawˇ hk'a k'oˆ a ve hk'e le hk'a biˇ haꞈ shaˉ ve G'uiˬsha. Chi hk'e le ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve mehˍ. Ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve G'uiˬsha, ka tiꞈ piˇ laˇ ve hk'e le yeˬ ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ k'o, Moˉseˍ ve G'uiˬsha. Moˉseˍ ve G'uiˬsha hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha le. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ 14, ka naˉ 15, 22 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw maˇ heˆ kuiˬ lo, yaꞈ k'aw maˇ cawˬ kuiˬ lo, yaꞈ k'aw mehˇ kuiˬ lo, yaꞈ k'aw cawˬ la tuˬ te shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ k'oˆ ve chaw, coˬ tcuhˉ k'o tcuhˉ, maˇ tcuhˉ k'o haw loꞈ k'o te hkanˍ toˆ. Chi hk'e ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ, chaw yaˇ te toˇ tuˬ ve a. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha laˇ tsuhˇ g'uiˬ htaꞈ hkoˇ k'ai leh, goˉ lehˍ ve miˬguiˬ yaꞈ k'aw cawˬ la tcuh piˇ ve, yaꞈ k'aw maˇ cawˬ kuiˬ lo cawˬ la tcuh piˇ ve G'uiˬsha. Moˉseˍ ve G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ ca dawˇ maˇ tawˆ ve, chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve htaꞈ te laˇ ve G'uiˬsha. Maˇ te g'a ve teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve, chi hk'e le ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve, hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Yawˇshuˆ ve G'uiˬsha. Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ 10, ka naˉ 12, 13 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ maꞈ bawˆ ve mvuhˇ nyi loꞈ-e a yoˬ te ve pa taw lehˬ, yawˇ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ nyi kaꞈ ha pa kaꞈ maˇ loꞈ-e. Mvuhˇ nyi kaꞈ ha pa htaꞈ kaꞈ jehˇ taˍ tcuh g'a ve G'uiˬsha a shu le. Yawˇshuˆ ve G'uiˬsha. Oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha yoˬ. Hpehꞈ chehˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ maˇ hpehꞈ la g'a tehꞈ maˇ k'oˆ g'a htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui htaꞈ laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ga laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Hpaˉ laˬ chaw ve maꞈ poˍ lonˉ Naˍpoˍliˍaˍ k'oˆ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve, awˬ leh meuˇ yawˇ maꞈ bawˆ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ bawˆ g'aˇ kaꞈ Waˍtaˍluˆ k'oˆ ve teˇ kaˬ lo yawˇ bawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ sho-eˬ ve yoˬ teˇ pawˆ. Yawˇ k'oˆ taˍ ve taw, mvuhˇ nyi htaꞈ teˇ hkui jehˇ tuˬ te laˇ g'a hk'e k'o, ngaˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Mvuhˇ nyi loꞈ-e ve, mvuhˇ nyi loꞈ-e laˇ k'o, yawˇ bawˆ maˇ g'a shuˍ teˇ ceuˬ le. Yaꞈ nyi co hk'e le maˇ heˆ ve pa taw, chi pa taw mvuhˇ nyi htaꞈ jehˇ laˇ g'a k'o, ngaˬ ve mawˇ jeˬ hk'a peu-eˬ maˇ heˆ k'o ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hkoˇ piˇ laˇ yawˇ k'oˆ kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na mvuhˇ nyi htaꞈ te hpanˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha htaꞈ yawˇ maˇ shiˍ taˉ lawˬ. Yaꞈ nyi ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ, mvuhˇ nyi htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, ha pa htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha, mvuhˇ nyi htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui geh lo naˬ ve gawˬ ve maˇ gaˬ la tuˬ, ha pa htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˇ te luˬ tuˬ, haꞈ shaˉ laˇ g'a ve G'uiˬsha chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve supernatural hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ chehˇ a ve G'uiˬsha chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh, hk'a dehꞈ yonˍ taˍ tuˬ shiˍ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o, Daˍyeˍlaˆ ve G'uiˬsha. Daˍyeˍlaˆ lehˬ yawˇ ve awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ ve G'uiˬsha, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve G'uiˬsha. Hk'aˬ hk'e le le, Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui aˬ miˍ buiˬ hpfuh hk'aw lo baˬ keu piˇ kaꞈ, aˬ miˍ maˇ moˇ, aˬ miˍ toꞈ ve maˇ taˇ k'oˆ sheˍ, aˬ miˍ kaꞈ maˇ moˇ. Meuꞈ jaˇ ve laˇ caˬ shiˉ hkawˇ awˬ hk'aw lo baˬ keu piˇ a kaꞈ, laˇ caˬ shiˉ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cheꞈ tuˬ, aˬ miˍ buiˬ hpfuh htaꞈ kaꞈ gawˬ tcuh piˇ g'a ve, laˇ caˬ shiˉ mawꞈ k'aw htaꞈ kaꞈ hoˆ g'a ve G'uiˬsha. Kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ leh canˇ paˍ teˇ hpaˍ ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo kaꞈ ngaˬ hui awˬ pon hpui lawˇ gu teh leh, ngaˬ hui htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ g'a ve G'uiˬsha. Chi hk'e le ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui hk'a dehꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. Awˬ leh meuˇ ngaˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha. Yoˇhanˬ liꞈ 3:16 awˬ hk'aw lo G'uiˬsha miˬguiˬ yaˇ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw, yawˇ ve Yaˇ hpu tiˍ piˇ laˇ ve hk'e te leh, Yaˇ hpu htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ co tiꞈ ha tiꞈ htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha, chi pa taw ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha, shiˍ-oˬ laˇ leh Aˍbraˍhanˍ, Iˉcaˆ, Yaˍkoˆ ve G'uiˬsha, chaw teˇ g'aˇ te chaw teˇ ceuˬ hpehꞈ la tcuh g'a ve, teˇ kaˬ lo te leh teˇ kaˬ lo mvuhˇmiˬ cawˬ la tuˬ te laˇ g'a ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha, yaꞈ k'aw maˇ cawˬ kuiˬ lo yaꞈ k'aw te laˇ g'a ve, haˉ hpawˇ hk'aw liˇ kaˆ tawˆ la tcuh laˇ g'a ve G'uiˬsha, mvuhˇ nyi leh ha pa htaꞈ kaꞈ jehˇ taˍ leh canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ bawˆ g'aˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ ve aˬ miˍ awˬ hk'aw, laˇ caˬ shiˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui kawˆ tuˬ dawˇ tuˬ awˬ hk'aw ponˬ laˇ g'a ve G'uiˬsha, ngaˬ hui chaw yaˇ ve venˇbaˆ awˬ pon, ngaˬ hui chaw yaˇ ve venˇbaˆ awˬ tan laꞈ ka hk'oˆ lo Yaˇ hpu htaꞈ hkanˍ suh tcuh leh htaꞈ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha, chi hk'e le ve G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ yonˍ taˍ ve htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve oˉ k'oˍ pui chehˇ ve G'uiˬsha, chi hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ sheˍ. Taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˉ, taˇ hpehꞈ bawˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ kuˬ-oꞈ, ngaˬ k'awꞈ yawˇ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve G'uiˬsha yoˬ vaˬ. Taˇ dawˇ haˍ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha kaꞈ yawˇ yoˬ vaˬ. Nawˬ hui dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ kuiˬ gaˬ k'o, ngaˬ htaꞈ kuˬ-oꞈ tehꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha kaꞈ yawˇ yoˬ vaˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ leh, aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn teˇ ceuˬ pa taw maˇ k'oˆ, dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ ve maˇ cawˬ leh, yawˇ ve laꞈ sheh hk'aw hk'a biˇ chiˇ aꞈ leh, nyi ma yeˬ chehˇ ve chaw, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ a shaꞈ teꞈ mehˍ chehˇ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a veuˬ. G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw hk'a biˇ yonˍ leh hk'a biˇ chiˇ aꞈ taˍ veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ hk'aw nawˇ la tcuh laˇ leh a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Toˇ ve yiˬ ve, k'ai ve laˬ ve, ca caˇ g'aꞈ caˇ ve, a shaꞈ hu ve, kanˉ te ve, hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'ai htawˇ, ngaˬ hui maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ nawˬ htaꞈ ceh tiˉ chiˇ nyi taˍ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo hpehꞈ g'a tuˬ ngaˬ hui geh lo nawˬ chehˇ leh ga laˇ-oˆ. Naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Naˬ vuiˬ gawˬ vuiˬ htaꞈ ha k'aˉ leh gu na laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve awˬ vuiˬ g'a pfuhˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Chaw mawˇ aˬ poˍ a pi teˇ hpaˍ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ, co zuhˬ ha zuhˬ, chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ haꞈ daꞈ, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve htaꞈ pa taw, daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ hk'aˬ htaˇ kaꞈ biˇ la ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ ve hk'e, kanˉ te chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ hk'a dehꞈ te caˇ g'a tuˬ, maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ, beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ, henˇ ve jawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shiˍ la puiˉ la cheuˬ la daꞈ la hpehꞈ tuˬ, yaˇ teˇ hpaˍ ve henˇ ve jawˬ ve teˇ hpaˍ k'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˇ ca ve maˇ k'oˆ, ngaˇ tawˍ-e ve maˇ k'oˆ, ngaˇ biˇ ve maˇ k'oˆ, lawˬ k'aˉ k'aˉ ca caˇ-e ve maˇ k'oˆ, tcuh hu-e ve maˇ k'oˆ, guiˇ to-e ve maˇ k'oˆ, hk'a k'ai hk'a laˬ kuiˬ, hk'a te hk'a dawˇ kuiˬ hk'a peu-eˬ hk'oˆ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon leh, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon hk'a dehꞈ gu taˍ hehnˇ taˍ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ bon lawˬ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Jawˇmawˇ lehˬ ngaˬ ve yawˬ hawˉ paˍ yoˬ. Jawˇmawˇ lehˬ ngaˬ ve yawˬ hawˉ paˍ hpehꞈ ve, ngaˬ awˬ pon luˬ kuiˬ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ tehꞈ, zuhꞈ nawˬ leh kuiˬ lo yawˇ ngaˬ htaꞈ ceuˬ tcuh, iˉ kaˆ lawˬ paˍ lo yawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ yuˬ ve, ngaˬ ve nyi ma shiˍ htaꞈ yawˇ k'awꞈ gu ve, hteˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo yawˇ ngaˬ htaꞈ sheˍ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ nyi ma g'awˬ leh cawˬ tehꞈ, haiˬ ve hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'awꞈ cuˇ ve maˇ heˆ yaˇ. Awˬ lawn k'o lehˬ, yawˇ ve jeˇ peuˬ taˍ leh, ngaˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma shiˍ htaꞈ yawˇ k'awꞈ gu ve, hteˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo yawˇ ngaˬ htaꞈ sheˍ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ nyi ma g'awˬ leh cawˬ tehꞈ, haiˬ ve hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'awꞈ cuˇ ve maˇ heˆ ca piˇ ve yoˬ. Jawˇmawˇ lehˬ ngaˬ ve awˬ g'euˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ pon kawꞈ cuˇ a ciˉ kaꞈ maˇ loˍ tehꞈ. Jawˇmawˇ lehˬ ngaˬ ve awˬ g'aˇ hpehꞈ pa taw, ngaˬ ve caˇ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ kawꞈ cuˇ maˇ loˍ. Ngaˬ ve nyi ma chi htaꞈ yawˇ k'awꞈ gu ve, hteˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo yawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ nyi ma gawˬ leh cawˇ tehꞈ, haiˬ ve hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ kawꞈ cuˇ ve maˇ heˆ yaˇ. Awˬ lawn k'o lehˬ, yawˇ ve juˇ peuˬ htaˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ ve yoˬ. Ngaˬ ve nyi ma chi htaꞈ yawˇ k'awꞈ gu ve, hteˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw hk'oˆ lo yawˇ ngaˬ htaꞈ shiˍ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ nyi ma gawˬ leh cawˇ tehꞈ, haiˬ ve hk'aˬ ve teˇ ceuˬ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ kawꞈ cuˇ ve maˇ heˆ yaˇ. Awˬ lawn k'o lehˬ, yawˇ ve juˇ peuˬ htaˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ ve yoˬ.